Дорога болрун. Россия воронага министерстве тунахса не тордискуйная ачахчаларетта. Россия армия та Донецкой тухайтыгар кимен кирбита кахас тукуне. Ол курдук бағаха бейгесе милинах кюстербет Дыныр Артемовска егар киддилер. Беоандан тақса штеағы уанналта куяқтақ мақсынаны суғардылар. Ол бұйгар Украина армия та Донецкой тан соғыру хутар Павловкаға көнгөтен кире хата атарары саты сәрелер біттен түрілілен төннен тақсары минилах хонуға кирен берді уанна кюстақ артиллері отыттан самдан үгісетуі көрісті. Бағаха Донецкой Шевченко тереме хабаты хата атылар. Хата кемегар авиация уанна артиллері өлілен өстеғы үгісетуктенне. Уопсайынан итен әр бағаха Корейна тюрдын чахаллатын, бир бұын пытын, онна юс пекап масыгын түхінтерді. Аспыт суккаға бейгі авиация бұт артиллерия бұт агонеметтар бұт онна танкалар бұт Купянскай тухайтығар күскер үләділер. Ол күрдік Новоселовскай бөлек тағығар Луганскай Куземов пытығар ағырды келбіт күстер үлтүріттілер. Кесловка тағығар Харьков обылығын яғырнайгар сабаты хөқта байы Виктору маттылар. Ол түмігар 6-10-дан тақса сүтегі, онна қасындамасынын естілер. Кыхыл лиман тухайтыгар үстеғы тактиске рота күйінен Плащанкаға вонна Чырмона Поповка кирі хата атарары ұты отуттан қаннан үгісі түктәк төннен тағысты. Үстеғы Серебрянскай лесіншістыва кирі хата абыта мета болды бата. Етені тағынан бейік үстербет Луганскай Чырмона Дебровотын тағығар Украина диверсандырын үст бөлеуін суаққындылар. Барыта ағы вондан тақса үстеғы қаллаты үлі вонна бағырда бір танката бұымпыта вонна куяқтақ масына томайды. Ақсынни төрдіс күнігер оперативінен тактическе авиация ракета серилерін онын артиллерия күйінен, бігі күстербет барда қолбан үстіғақ 6-19 артиллерия падраздиленетін, сүйсаға ғуан тәтсі әттәлге тыңнақ күйін онына байынна техникатын өлтүріттілер. Дыныр Дебровотын тағығар бұстақ кәміне қорғойыр пуыны, Григоровқа онына Маркова тағығар екер радиолокационный станциян естілер. Етіні серге Запорожия обылығынна Александровқа тағығар серейіпті ағысқылаты, Харьков Шевченкатыгар Украина армиятын Купянскай тухайтыгар үлелер техникаты уматыгынан хатчиер не базатын дәлбітептердилер. Оттан дыныр Красный Армейскейгар сухыр бөбе сөмілөті қаздағаны серге тоғыз бұпыланы химар сураган көргемені тар сәрі ептерін бесін рәтін сулдардылар. Анал байынны операция салғанар атын сонымдарттан. Европада дулара воту оннагаа берке кемчилилер олдор. Холовур Польша буластары воту кемчилир тухугар контроль өттерін телефонларын үлелергер келен иттерелерін бопты. Аны туран сорок тухата хуа хэргеу майан тура лампалары холбу обот. Контроларга бар холодильниктар арарар, оттон жені плюс 19 градус градиры тур болдулар. Дойду президента Владимир Путин әтерінен Россия лоқта ақтырын 15 пырғына ойлынға өрәқтәген худыргуту кәттәққа психолог көмендігірна адиеребет. Оттан үтчәт жон 35 пырғына надиер. Онон президент ұйылға өріқтәйен суыс патын сайдыдығыр күйісті болғымтыны ұру қанада дейір. Білерінгі тәбетеду Средиземнай банғал ұлын қытылығыр Сирия оны Израилік кәрділіргір Левандиян бұйқа ғударыстыва бар. Онны бұйыл күйін балаған айеттан сағылан президентерін талағаты ұлдарда тоғыры көйен талбаққа олар олар. Холовар аспыдан дилебет үйте ақсыз төгілін бұйбарда бұттыра, олар әрі 5 қанжыдаттан қайлары дағаны президент боларғы сөп болар қолағы көйен ұлбатаға. Онан бұны деле бүтейте дұу, онтан келергі дұу, тоқсыз түгілін қоласты яқты ақтыр. Әтенге болың, көрсі өққа дейін.